Imagina tener una visión 8 veces más poderosa que la humana. Eso es lo que el águila puede hacer. El águila tiene una visión excepcionalmente aguda, capaz de detectar presas desde 3 kilómetros de distancia. Su ojo está diseñado para ver detalles que los humanos no podrían percibir ni siquiera con un telescopio. El águila es un ejemplo de cómo la naturaleza puede sorprendernos. ¿Te gustaría tener su visión? Déjame saber en los comentarios.